Kwonka Mister Life Kabaka na MC Mashweko nimunshemeza manya ahaa. Kyakabara ahi nakwetera kwiha ryari nkakutuma omwana nkakutumaho ondiijo nkakutumaho ondiijo hati notambura ota? Ndwaire enziku. Orwaire ki? Ndwaire enziku. Enziku shi ka nizirwara ka nimpurira ngu nizirwarwa embwa. Nimpurira ninshaasha munonga ninshaasha. Nogamba amazima kyakabare? Kyakabare shi enziku ogiihire hi? Naiwe shi obaire ori omu igobe? Naiwe oza omu igobe? Barabisha omu bara ya nanka hariya omu busenta barabisha bareesire omu Rwanda bishi ba hariya okwanda ori omu ishomero aine enziku akaba yakiturize omwana aha akaba yakiturize omwana aha kyakabare naiwe ogireyo wakwana omwana ogwo. Naaza kuza kusheesha. Mwana mwe kyakabare kati. Nangwa ngu kinsaasi. Aibamba Nangwa aibamba. ngu kinsaasi. Kyakabare. Kyakabare warwara enziku wafa wafa. Hati ebizibu nabyo biriho omu nsi. Ati kandi ogwo we naruga he? Obwasunikire amaino garikumusha empaya erikwenda kwemera. Ninki? Ninki? Omukuru muzeeyi Mashweko ebizibu ebi nyine ni bingi. Ebizibu nyine bingi bantu badaka. Kyakabare, niiwe oyemereire aho obone oreebareeba haaha. Naaba niinyenda oshabire ebizibu ebi nyine ni bingi niiwe omu. Ninki tongambira? Niiwe omwicurwa waitu wa kyaro omwe Eh, tongambira. Najya nkampika owa mwicurwa ansabire. Beitu omuntu, imwe mwena ngu omuntu abashabire. Omwena gw'omuntu abashabire tumugira nangwa na kumuha akaheza kubashabira tumugira kumukora ki mbwenu hoona imwe mwena gw'omuntu abashabire we aba ata hmm? Ebizibu ebi nyine Niiwe otabaasa kugira ngu nangwa areke kukwata akantu okagira ngu wakampa nanye ngira ki nanywamu Soda niiza kujukwa kwonka kabanze kutekyereza Kampitire ebizibu. kampitire Omukazi wangye atiire akiboneza ngu buri kiro ngume muzoonye tikukibaasa kuba nimuzoha buri kiro. Nakusaba ndeeba zinyine omu magara gangye nazitora onsabire. Obundi omukazi akangira ngu muzeho omurundi gumwe omu mwaka kwonka nyowe ekya buri kiro tinkukibaasa. Kandi hati iwe nooza hi? Wagira ngu nkushabire nooza hi? Iwe nooza nkushabire? Yirira aha ahansi turi simba amaju kandi hati nibashabira bemereire. Mbwenu baana mwe. Gira oti turi aha kandi hati obwe oba orikugangaara kwonka okafa kubi. Ruhanga Taata, Ruhanga Mwana, Ruhanga Omwoyo Orikwera, nakutsiima nakwebaza okundinda okankuuma okarinda ente zangye ikazaarwa kwiha obu tata yanshororera kwiha obu ekiraaro ekyo akongyeraho ekiraaro ekindi nkakitwara nshaara nakutsiima nakutsiima ente zangye ebiro ebi kushanga ninkama rita rukaaga ninkutsiima munonga mbwenu shi wareeba nabaire ninkama rita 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 300 hati ninkama rukaaga ninkutsiima yebare. Yebare kurinda omwishiki wangye, nangwa n'obu omwana araabe yaabaire yaaza kumushiisha akamutweka aho, kwonka enda ekaija yaarugamu. Kwonka hati nkahika aha kumuhingira, ekyo nakyo ninkikusiimira. Yebare taata, naakushaba. Mbwenu naakushaba rinda omukazi wangye ogwo. Omukazi wangye ebiro ebi nooreeba nooreeba naashaasha, haza ku arikushaasha munonga, aija atunga ebizibu, agire. Bishika noondeeba tohamiza nkakushabira? Tohamiza omuntu torikwenda ngu ashabe. Noreeba omukazi wangye nashasha, naburabura naburabura esho omu kitanda omwe naburabura. Mbwenu omuhereze amaani tugume tukwatagane gye tugire oku twahikaana. Ninshabira ninshabira bakama b'eihanga eri, ninshabira abantu ba tataitwe abatuhaire amataka aga tukariitsa ente ezi tukariitsa. Ninshabira ninshabira abo abashaija abategyeka eihanga eri. Nimbashabira, nibebare kutegyeka gye eihanga eri, nibebare ku kukituhumiza. Ruhanga, onu onu ogwo ni muntu ki ogwo? Hmm? Nohurira nohurira ori ota? Nohurira ori ota? Nohurira ori ota? Nohurira ori ota? Yesu, Yesu, Yesu shuuma, Yesu shuuma, shuuma omukwateho ogwo, ija omukwateho, ija nomukwataho Mukama, shuuma, shuuma Ruhanga imwe, ai bambe, shuuma, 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 ai bambe ni sitaane emuriho, ni sitaane obwire niyo ekwe, ai bambe, sitaane niyo etwire ekwesherekiremu, sitaane niyo etwire ekwesherekiremu hati, ai bambe, ai bambe, reka mbwenu. Reka kuteerera sitaane egi. Reka reka nkuteerere sitaani egi, sitaani zitagye ahansi. Iwe sitaani zitagye ahansi aha. Teereza. Kyakabaare, ija ija okwatireho mpora mpora sitaani egi. Sitaani ekwatsire omushaija neeyenda kumwitira aha. Ija mukwate gye aho, mukwate otyo. Hati reka nkuteereze. Mukwate gye, mukwate gye. Hati izaho. Sitaani otwire noonyitira ente oruga aho oyeshereka omu mushaija omu, okiheza kumweshereka kwahika eshaaha z'ekiro oije onyitire ente ogaruke ogarukayo omwesherekamu. Reka nkuteere sitaani. Nobiha sitaani tokafiire. Nobiha ninkureisa. Tokafiire. Sitaani egi wa. Kyakabaare. Kyakabaare. Ai bambe. Mbwenu omushaija eizooba eri tihaine ku ndikumanya Ruhanga. Mbwenu Ruhanga eizooba eri yarinkora. Omuhinazi ogu ishe. Kizaara ishe. Bakaba baagabirwe baibire eitaka rya tata eriri aha ruguru aho. Haza abainazi aba nibo baaritwire. Mbwenu tikugira ngu tikugira ngu naaninteera sitaane. Naaninteera obuhano obu. Eki naamuteera. Eki naaninteera obuhano obu kutwibira eitaka bwire buriya bwona. Nyowe naanye ngu waanoomushabira. Ente kuza kushaaga omu mwanya eki tinkubaire nindisa hariya nkaziine kuzitwara kufurura ekiraaro ky'ente. Mbwenu namuteera, manya namuteera na nimpurira ebihumi bikuguma nibigamba bikusheka bikuteera omu ngaro. Waanomuteera na kari karumwe. Namuteera ebihumi na nimpurira bikuteera engaro bikugira biti. Waanomuteera na kari karumwe. Namunitsa namunitsa mwana.